Apwoyo pud dok aye man ovel UG dok adugu dul-li ca ma laceng ca abiwacowu ni i vidio mukato ni dul pa daktari me gine me Japan-ni gukati ki mok kun gitito atir ni omyero dano obed ki ngec i kom lok eni ni en aye in ibedo mere kenyo itye ka timo kunu ticci moni kenyo lutino kwan nongo gitye ka timo peny gwok nyo itye ka coyo coc mo in bene tic nongo omako wi opic-ci kenyo pe itye ka ye imoko ni lang pe iye cito ka lacci itye ka nyayo peko kom peko kikome. In ka in iriyo ki lac i ii ma nongo kono adam ogone olango ni kiling gini ba ter oko ot lwongo macek in ibiwe guo i cawa mo ibinongo orwenyo mo dong nongo adam ogiko ticce wai ni man eni dong an awaco ite ba ka dong en dong dege it kwaks him. Meno lok ma adam dong oketo dong i cingi dong in dong iya iye dong now lok eni dong tye ni ka in iriyo ki lac i ii ma in dong ijolo iriyo ki lac dong itye ka kelo peko i ojol lacci ma kilwongo ni mere en kibego lacci eni-ni. Kibego lacci ma nongo konyi giri gin ma Rwot oyubo wa con ni ologo in pe imito miyo kondicon maber ite ologo bedo calo nen kong balun man ripot ma joni okelo ologo kite bedo calo balun lastic lastic-ki ka in iriyo teno nongo bene tye kak Kakak ki pii ba wilo pii mogo dong rweny kenyo iketo itimo rup itimo rup nongo itye ka tiyo ticci moni ki kompiutagi itye ka timo ngo mogo nongo obuto mere ilule kenyo bene pe bene nongo mito bene aa me cito ka lac mere malac alaca ni buto mere kenyo nongo kome waco ata ticce o cita kong te lac kong ibioro ngat mo ci lani. Wac kom nongo ni wac kom dong tye keli bene dong kom lok kany ma pe dong ibibwot ya kinongo ni ologo ka jami enoni dong okato dong ki i kidney dong maber ki i orijo dong mulir dong olenyo obino gure kenyo gono olang ni iter woko gin opongo in ibi ikak kak ki pii. Kidney ticce eno liyo me gini dwoko kelo me malac mere i ologo ologo gwoko lacce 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 ologo bedo calo balun balun ka in ikuto kicel ci iweko doge yamo okato ber kute iweke ikute iweke ikute iweke oo ka in ikuto matek-ki kweno dong dok idwoko ni wabaka nongo dong wakane moni dong tye wungeyo lok enoni. En yang ma yang kiwilo iye karama-ni kare tye labol i lok me kwo nyuto ni karama bene kare ber tutwalle balun wuwil ki lutino balun i ceng karama gunge ni orico I mean ologo bedo calo balun now ologo ka in iweko lac ogure kenyo imato pii lac gure lac gure en lacce ka dong lacce ma okwekweno dong in dong ka dong icito ka lac dong. pe dong lure weng nongo mukene odongo bedo calo pii mogo ma nongo gwoka itiyo ki i flask ki odongo pe itiyo kwede nino adi mo ineno piine ngwece moni babale weng ngwece moni bedo tye tye kenyo ngo gi kadi pe i flask keken pi pii mogo ma nongo pe ilwoko jami ma nongo myero ilok jami me iye ci pe iloko tum dong kenyo. Now en lac mudonge i lobo-ni ma in dong ikelo ayela iye-ni ngo dong kenyo dong bedo dong ka nya pa bakteria kwidi dong kwidi dong ka onya dong cako ito dok malo bino abina i orico cito dong ka mo keken dong i komi dok kwede remo ayela dong. Jami ma tye i komi kenyo ba en aye keli peko pien ni in komi mere iwaci nyo ni pud dong itye mito tyeko kor dog ticci moni dong pe imito cito ka lac lac keken-ni lac keken-ni in pe itwero cito. Ci dok eni dong obino ma nongo gin eni kelo ayela cito kelo ayela i kom oricogi cito kelo ayela dok adoka wa i kom cwiny ineno ci dong weko in ibedo ki ayela ma pe larre ma pe mito tuko kono iwiny dok bene kinongo ni teke in ibedo mere ka mato mere pii oriconi gin kicel icel orico pa dano mwoc nongo pe imaro lac ineno ma ocuko piu now lac eni tye amonia jami eni tye muno waci toxic rac dong ma bene tye kemikole pe rwatte ki kom dano ineno reco bedo kite pe niye gin ologo bedo kite pe niye pe myero kicam-mi pien dong ticce dong tye me cung ki jami mogo maraco raco-ni ineno peko mulogo bene tye iye kanyo en kemikol ego-ni. Ma in omiyo ater woko ni ci ka omwoce i kunu ni tap aya ki Uganda wa eni wee nino ni tuco boti ma kome ento bene ka in ingeyo ni lobo ni bimwoc mito ka iniango dano wai an ba ari ma pe alayo doga ka dong omwoci wek obed cabit anyen wungeyo ci nongo wan gire ka tic tye wawaco ni nen ma cabit anyen ba. Watye ki program ma nongo lok ma mito watye in gin atir wek obed i cabit eni ci timi weko ringo ni mwoco in inen yo me cito bot Lucifer en dong pe olaro lokke wun ni Lucifer dong pe gitele gin Yecu eni mere eni mere onywaro kome kene ni kela wek obed omega pembeni dong ci dong Yecu waci in ka icigam dok moni ka enoni ci ipoke ka gin ci idwogo ci ikat dong interview moni bot Lucifer ci ineno ka Lucifer joli ka nino kwede nongo in aye inywaro kwoni keni dok eni man an amiyi me tam dok ma nongo dul pa daktari mukwano mabeco gumoko ka maleng ka in imito ti kwede ka in idegi it works you an mere nongo ka awaco ka man ba.